Ua malu ane le tau afiafi. Ua faasifo foi le la i lona nofoaga masani. Ua mapu foi i fanua le faatautaiga o lenei aso i feau ma galuega sa feagai ai lo tatou atunuu, faiva alofilima ma lavasiga. Ia, ina ua ta tonu le 6 i lona tauafiafi i Amerika nei. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Fea lava se vaega o le kelope o lo o e maua mai ai ma maimoa mai ai, silasila mai i lo tatou polokalame, e fiafia lava le TV Samoa e faafeiloai. O le auaunaga masani a le TV Samoa i San Diego, o lea ua faaauau, aua lava lau faafofoga, ia, i mea foi o lo o tutupu i Samoa, ia, aemaise o Amerika nei. Wow. O le tele lava o mea ia e tutupu mai. Malo lava le onosai, malo le pale foi i lenei aso. O manatu e se i tatou o muamua e asiasi ke taina special TV Samoa, e momoli alofaaga nai o tatou aiga, tatou tamā ma tinā matutua, o lo o faataotolia i maota gasegase aemaise o laoa ma maota o aiga, o fanua. Ia, le gata i lea o le lautele o le atunuu. Alofaaga nei o tatou TV Samoa. Usi mai lau faafofoga i le tamoa fafo ma le tiamaa ma le pese, fiafiaga motusia. Talofa lagi, malo le soifua i lau Afioga i le Tausala, lenei foi vaega o le aso. Malo le tauatai foi i feau ma galuega. Ia, soifua manuia Tuilaepa, po o ai o lua faatasi mai i lenei itula, ia, ae faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o e ua mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei itula. Faafetai Lagi, ia ua matamata le atunuu ma vaavaai atu luga o api o foliga fono o le Palemene foi lenei aso. Aumaia sou finagalo, o le a tonu le mafuaaga ua ala ai ona o lea ua vaai atu o lea ua tuli i fafo le Taitai o le Itu Agai le susuga ia Tuilaepa Malielegaoi. Ia se i faamanino mai faamolemole Lagi, po o le a tonu le outou lena i ina i le ma le agaga faaaloalo. Ia lelei, ona taulia o le aso lona lua lenei o le fonotaga a le Palemene, Fonousu a le Palemene, o lo o faatalanoa ai ia le tulaga foi lea le Tala o le Tupe. Ia. O maitaulia mai foi le masina o Me lea lea na tea atu nei, na table ai ia le ia le Tala o le Tupe, ia a o lea faatoa faatalanoa e maua la le avanoa o sui usufono taitoatasi, ia e faaali foi manatu po o a foi ni manaoga o itumalo faatatau la i le Tala o le Tupe. Ia peitai o le o le aso o le fono o le taeao nei, na laga e le sui usufono o le itumalo o Safata, Safata 1, le Afioga ia Leaana Ronnie Kosini, le mataupu la lea faapea o le tulaga foi lea o vaalele a Samoa, e tatau lava ona i ai se vaalele a Samoa e e alo e alo e foi lele e alo ese mai ai mai le tulaga lea o le faailoga tagata o le kamupani vaalele a le Air New Zealand ia ma le Fiji Airlines lea e feoai ai tatou i atunuu mamao. E foliga mai la ai o le 3 vaiaso tuanai, ia na malaga mai ai ia Leaana i se vaalele a le Air New Zealand, ae omai la i totonu, ia e avanoa uma le vaega foi lea business class ma isi nofoa, ae ave lava le toatele o tagata Samoa nofoa pito i tua. O le manatu la ia a Leaana, e pei ua faailoga tagata ia Niu Sila foi lea i le latou vaalele. Ona tulai ai lea o le Minisita o Vaalele le Afioga foi ia Leatinuu Wayne Fong ma faamalamalama e fua le nofoa e te nofo ai i totonu o le vaalele se i tulou i lau tupe la e totogi. O le totogi foi lele po le, po le, po le tau o le nofoa. Ia o le nofoa a e faapea e te fia alu i business class, ia e taugata e totogi lava la e oe lou pasese. Ia ai la e le gafatia e le toatele le tulaga lea, lea ala ai ona o i tua. Ona tulai lea o le Sui Taitai o le itu o le HRPP le Afioga ia Lauofo, Pia Meredith, ma lafo ia le fesili ia Leaana, tusa o lea ua toe fesili lava le Sui Taitai i le sui o le HRPP. O le fesili foi la lea faapea o pei se fesili foi lea ia tali atu i ai ia le ia Leaana e tusa ai la ma lona finagalo i le mataupu lea na laga lava e Leaana. Ia o i ina la na taofi mai loa e le Fofoga Fetalai. E le tatau ona tali ia le sui faipule i le fesili a le isi sui faipule seivagana se faauilavea foi lea agai i le isi itu. Ona faatonu loa lea o le Fofoga Fetalai Lauofo e nofo i lalo, ia peitai ia na tele atu foi tala a Lauofo faatoa nofo i lalo. O le tulai la o le Afioga ia Tuilaepa, e logo ia le ia le Fofoga Fetalai e i ai le mea e tatau ona faasao ma fia faamalamalama. O le o le o le sae la le Afioga ia Tuilaepa e e faa e sagatonu sao lava i le Fofoga Fetalai. Na faatonu mai le Fofoga Fetalai e te le faasaoina le nofoa ma e le tuu atuna foi se avanoa e te tali. O i ina la na amata ai loa taugaopo nei ua felafoai ia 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 tala a le Fofoga Fetalai ia ma le Taitai o le Itu Agai. O le taimi muamua foi lea ua matou vaai ai, ua tu ae i luga le Fofoga Fetalai mai lona nofoa, ia ma avaavau mai i le itu lea e i ai ia Tuilaepa, ia alaala i lalo, nofo i lalo, nofo i lalo, ia ua fai foi si mamafa foi lea o le leo o le toeaina, le faatonuina o Tuilaepa e nofo i fafo. Ia, ae le, e le foi e foi Tuilaepa, o lea foi tulai atu lava Tuilaepa ia ma amo lana ia foi pitolaau. O le afioga la i le, i le Minisita o Faatoaga, o lea la na faauilavea, pei o i ina la lea na tausau ai se o se toa mai ai le mataupu, ia na faalalolalo foi laia o le, o le Minisita, ia toa le atunuu, fauaga lava ia o mea faa-Palemene, ae ua fai lava si le mafaufau soo o le Taitai o le Itu Agai. O le manatu la lea a le Minisita, o ia la lea na faatuina le lafo, ua tatau ona tuli i fafo ia le ia le Taitai o le Itu Agai. Ia na faaluaina faatoluina e nisi o le o le o le Malo ia le lafo, ma o i ina la lea na fai loa le faaiuga o le Fofoga Fetalai, O le a tuli i fafo pe faamalolo Tuilaepa mai le mo le 24 itula e le auai lona uiga e le auai le fono atoa o le aso lenei. Faatoa toe taga o ia i le fono a taeao i le kuata e tea ai le 10. Ia na alu lava la ia o si toeaina i fafo, a o lenei le foi ua toe tulai ae lona lauofo ma toe finau i o e tatau ona faaali ni o latou manatu i le lafo lea na faatu e Laauli. Ia peitai, o le tala a le Nofoa, ua maea le faaiuga, ma o le faaiuga foi lena ua i ai, ua tatau ona tulai Tuilaepa. Ia o lea la na agai atu i fafo si toeaina, ia ma malolo ai loa mai le fono i lenei aso atoa. Faafetai Lagi. A o maua, ae faafefea le faipule lea o Safata? O le a la le tulaga lea ua oo i ai i le mataupu lea na laga mai? O faataatia pea po o fai se fuafuaga a le Palemene? Lelei ia mataulia foi o manatu lava ia le faipule ia e saunoa saoloto ai foi lele i le Tala Faatatau o le Tupe, ia peitai pei ua faauilavea mai ai lau ofo. Lea pei na ala ai ona ese le mataupu mai le lauga a le sui faipule. Peitai la na toe oo lava le faipule i isi foi ona ana lafoga. O lafoga la na lea pei ua le fiafia ma pei ua toatamai ai nisi o le faigamalo po o le saofaiga a le Kapeneta. O lafoga la nei, na mafua mai ina ua ia laga faapea, se i tulou foi, o le au faasalalau ma tusitala Samoa o lo o alaala ma afifio i atunuu mamao, o i latou ia ua tatau ona aumai i nei i Samoa e fai ai se faasalaga a le Faamasinoga. Mafua lea lafoga ona e talitonu le Aana, o i latou nei o lea e tausolomua le faaleagaina o le Faamasinoga a Samoa. Ia na uma la ia o le ua alu ese la mai le vaega lea o le au tusitala ia e alaala i fafo, ae sau ai loa ma lana saunoaga faapea, e faapena foi le Kapeneta, e faaleaga lava e nisi o le Kapeneta le Afioga i le Palemia, le Afioga i le Fofoga Fetalai, o Matagaluega o Leoleo, tusa e toe faaleaga lava e le Kapeneta ia le Kapeneta. O i ina la lea na tulai ai loa foi Laauli, ma fai loa i ai Laauli, e saunoa mamalu ma ia aumai ni ona faamaoniga o le mea lea ua saunoa i ai. A o le tulaga lea o le au faasalalau o lo o nonofo ma alaala i fafo, e i ai le saolotoga o i latou i faamatalaga, ae a i ai se mea e le fiafia i ai ia le faipule, ia o lo o i ai le faamasinoga o ia e alu e ave le mataupu i le faamasinoga, ae tali le faipule, o le mataupu lena e tatau ona tagofia ma fai i ai e le Palemene le faaiuga. Ia ae matau foi, o faaiuga uma faapena, ia o mea na e oo i le faamasinoga. Na tulai lea o le Minisita o Falemai, Soifua Maloloina, le Afioga ia Valasi, ma toe faamanatu ia Leaana, o tala la nei a Valasi na fai. A o tau tapena mai le faigamalo a le FAST e omai totonu i le Malo, sa faigata ona o le tulaga o le HRPP lava sa taulamua i le faaleagaina o le faamasinoga. E leai la se mea e lafo ai ana faamatalaga faapea o tusitala o lo o aumai fafo lea e tausolomua. Ae ia tou manatu o le HRPP lava sa tausolomua i le faaleagaina o le faamasinoga a o tau tapena mai le faigamalo a le FAST. O Valasi foi la lea ona le lafo lea ua tuuina mai ai e le Fofoga Fetalai i le faatonuga po o le Poloaiga e 48 itula, o lea ua tuu atu i le faipule o Safata 1 e aumai ai i totonu ni faamaoniga o lana lafoga lea na fai ia Laauli faapea, ua e toe sola toe lafi mai tua, e foliga mai e pei e atagia i lana faamatalaga o Laauli o lo o taulamua i le faaleagaina o le Kapeneta. Ia o lea la ua tuu i ai le 48 itula e sau ai ma ana faamatalaga nei. Ia mataulia foi la mea faapenei, a aumai loa la ia faapea e i ai ni faamaoniga, ia ua ave foi i totonu o le Komiti Faa-Palemene e fai ai suesuega. Ae afai la e leai ni faamaoniga, ia o lona uiga e oo foi i le mea lea ua oo i ai le latou taitai o le toe tuli foi i fafo. Ia o matau la 48 itula, ia o lea ua amata atu nei ma taeao, o lona uiga o le aso Fono o le aso Faraile e tatau ona oo atu ai i totonu ia faamaumauga po o faamaoniga nei a le Afioga ia Leaana. E malie lo latou Palemene, sa manaia lava ananafi, ae pei ua amata lenei aso, ia ua amata fetai e manaia foi e malie ma fia faalogologo foi tagata i le fonotaga a le Palemene. Ua fai foi si boring o le Palemene i isi taimi, a o le ata lea na tupu ananei. O le taimi muamua lenei faatoa vaai ai i le i se a foi le Fofoga Fetalai ua tulai ma avaava taeao nei. Ia, faanoanoa lea o le atunuu ona o le tulaga foi lea o le leai se aloaia, leai se faaaloalo i totonu o le fono. O le Palemene. Ia, ae fiafia ai lau tusitala ua taulia ai le nusipepa ma le aumai. Ia, ae sao lelei, sao lelei. Leaga o le mea e fai ma faakei i le isi taimi. E sao ai oe, e aua ne i boring le mea. O lea la ua malolo foi la lenei taimi, faatoa toe amata foi la ia le fonotaga taeao, ia po o a foi nisi taualumaga pe i ai foi nisi akata taeao. Ia e manaia le fono o soata pu. Ananafi, mataulia le Ananafi lea o lea sa i nei uma ia sui o Avele, tama ma tene tuai o Avele, ia o ananafi lea sa i ai le tali faaaloalo a le Palemene, sa valaaulia ai latou ia sa saofai foi ma afifio ai, ia ma faalogologo foi ma silasila i tauaofiaga o le Palemene a Samoa. Ia a lea la ua manaia la lena, ia o lea la ua o loa tama na, ae oso loa mission ma commission o le Palemene i lenei aso. Lagi, ia, e matau atu le fono Palemene i le aso ananafi, o lea sa auai le afioga ia Loau, o le alii faipule, Sagaga numera 1. E le o aafia ai le auai ona o lea e faalavelavea i Tulafono, le mea na tulai mai. Leai. Okay. Ia mataulia foi o Tulafono Tumau foi ia, se i vagana lava ua ia ua faamaonia mai le Faamasinoga tulaga faapena, ia ona toe foi mai lea o le mataupu po o le a se faaiuga i le Palemene, ia o i ina faatoa fai ai loa lea o se faatonuga o se poloaiga a le Fofoga Fetalai. A o mataupu tusa lava pe molia ai foi mata matau foi o lea foi e molia ia le susuga ia Fepuleai. Susuga ia Fepuleai. Ia a o lea lava e usufono, ia seiloga la e aumai po o le a le tali a le Faamasinoga i moliaga, ia a aumai loa ua faamaonia, ia o lona uiga ua tatau ona fai ai se fuafuaga po o le a se poloaiga a le Faamasinoga i le auai po o le lē auai pe faasala foi. Pei o le mea lea na faasala ai Tuilaepa ma Lealailepule i le tai 2 tausaga. E le fono ai, o tulaga na faapena. Faafetai. Ia, ia lou mautinoa tele le atunuu, fafo nei le faalavelave lea na tupu mai Savaii. Se mai aso finagalo o lea ua maliu ai se taulelea i le afioaga o Samata ma Fagafau, pe sao au. Ia, sa lelei ia, o se faalavelave na faaalia e le Afioga i le Komesina o Leoleo le faanoanoa ona e oo mai i le taimi nei, o lo o i ai lava le to'a i le va o nuu nei e lua, o le tulaga foi lea pei ua faasa i Samata ona toe ui atu taavale a tagata Fagafau mai le itu lea i ai Samata, ua faapena foi la i Fagafau. O le aso lea na matou faalogo lea e tapena ai le ifoga a le afioaga o Fagafau o i Samata, ia, a lea la e le i maua mai se tali i le Ofisa o Leoleo, po o le a tulaga ua i ai. A o le faamaninoina e le Komesina o le mafuaaga o le mataupu nei, na mafua ona o le faaiuga o le Faamasinoga a Fanua ma Suafa i luga o fanua. Ia, ua mataulia foi o tatou o fanua e tele na pisa ai. Ai la o le faaiuga o le Faamasinoga, e i ai le a lea ua malo le isi itu, ia o tuaoi le pisa i ai. Ia na oo lea i le Aso Faraile, o faamatalaga nei lea aumai e Ofisa o Leoleo, o le Aso Faraile na amata ai ona vevesi, sau ai lava ia le Aso Toonai, ae pei o le o le ogaoga o le o le faalavelave lea na tulai mai le po o le Aso Sa ina ua tau mai le tala o upu nei na aumai ua fai taugafana. O upu lava nei na aumai i faamaumauga a leoleo ua fai taugafana ma lea la e maliu ai ia se alii la lea mai Samata. I le taimi nei la lea e toatasi lea ua taofia mai lea ua aumai aumai nei ananafi ae na taofia mai ai o le Aso Gafua lea la ua aumai ai nei e faatali ai la se aso e tulai ai ma faamasinoga ia ae aemaise foi le faiga o suesuega po o le a tonu le tulaga e le o molia la o ia a o lea ua aumai e suesue ona o lea ua tuuaia. Ia mataulia foi fai se suega pe faamaonia tuuaiga ia faatoa fai ai loa lea o moliaga pule. Faafetai. Lagi, a o tai ai la i le vaega lea. Matau atu o lea ua luga o afi foliga ua maua se tino maliu po o le afioaga o Faleula, se taulealea na maliu mai i ina, po o le a le mafuaaga tonu na ala ai na ma le agaga faaaloalo. Saolelei. O le, o le Aso Toonai, na aumai ai i luga, e seasea tuuina mai i luga e le Matagaluega o soifua maloloina ni ata o ni tagata ua maliliu se i tulou. Peitai, o le aso Toonai na tuu mai ai i luga e le vaega foi lea o le fale maliu ia le ata o si taulelea lea, o le mafuaaga o le tausailia o sona aiga, ia aemaise ia identify po o ai sia tama ua maliu. A o le tala na aumai e le Komesina o Leoleo, o le tino maliu lenei na maua i na maua i Faleula Uta i le afiafi o le Aso Faraile. Tusa o le po o le Aso Faraile lea na maua ai le tino maliu o si tama lea. O lea la na tausaili lona aiga, o lea la ua maua lona aiga, ia o se tama e sau mai Matavai Safune, lona aiga i Sauvae. Ia ae nofo la i Nuu, e pei e faigaluega si tama i inei i Upolu, ia ma tau foi lele tausavali i o i Savaii. Ia lenei la ua maua mai la faamaoniga o si tama mai la Matavai. Ae toalua la le aualii mai i Faleula, o lea ua taofia ma ua molia i le fasi o te tagata, taua e le Komesina. O le tulaga lea ua oo i ai latou suesuega, o lea ua molia ai loa le aualii ia e toalua mai Faleula. E le o iloa po o le a tonu le mafuaaga na oo ai le maliu, ia a o lea ua amata suesuega e faasaga ia i laua lea ua taofia i le taimi nei. Ia ma taulia foi la o mataupu nei, faatoa iloa lava le mafuaaga ma tulaga faapena pe a oo i luma o le faamasinoga e tolaulauga foi e faalaulau e le leoleo i luma o le faamasinoga. Wow. Faafetai, tai lava Lagi. E, wow, ia, o le fesili foi lea Lagi, o le a tonu le aso lea na maliu ai, o le Aso Faraile? O le Aso Faraile fai mai, e le o mautinoa po o le a le aso, a o le, o le afiafi, o le Aso Faraile lea na momoli atu ai le tino maliu i o i Matuatua. Ae le i maua nisi. Atoa na lea na takoto ai le tama. I le Aso Toonai loa la faasalalau mai i luga le ata o se tama. Ia, a lea la o le ananafi lea na faamaonia mai le Komesina, o lea ua maua le aiga o le tama ma Matavai i Safune. E le o iloa la po o anafea po o le faasalalauga lea lea na ala ai ona maua ia le aiga o si tama pe a, ia a o le tulaga lena la ua oo i ai, ia o si tama e sau mai Savaii, motu tele i Salafai. E le i maua se mafuaaga o le maliu o le taulelea a Lagi? E le i maua, mataulia foi la lea la fai le fale taotoga faapitoa. Ia. Ia mataulia foi la kama i o to taotoga faapitoa tatou, ia e talia ai lava, faatali ai lava, Ia. ma sau se fomai faapitoa mai fafo. Ia le o mautinoa la, po o i ai se fomai i le taimi nei i isi mataupu a leoleo ia suesue, e leai. Ia a o le umi lava o le faataliga o le se fomai faapitoa, o le umi foi lena o le taoto o tino maliliu i le falemai. Faafetai lava Lagi, o lea ua faafofoga maua le atunuu. E i ai se isi vaega e te fia faasoa ai, ia aua lava le faafofoga Samoa ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te iloa o le, o le tatou atunuu, ou te le iloa pe faafofoga mai i le tatou Palemene, ae ou te iloa le Palemene i le vaiaso nei, o le foi e tau loa Tala o le Tupe. Ia, o ina e vevesi ai le atunuu, ia, o le Tala o le Tupe lea ua amata ona vevesi ai loa i le taimi lenei. Ae tasi lava le mataupu lea i le manatua foi lea na fai atu le ta polokalame i le vaiaso lea i le tamaitai Tusitala foi lea o Papalii Sia Fikeau. Ia, ia. O le a le tulaga? Right, ia. Le tulai le ata o le faamasinoga, e le i faia sana tali, ia ae na i ai se tulaga foi lea pei na faateia ai le toatele sa i totonu o le potu faamasino ona o uiga foi faaalia o lea tamaitai i totonu o le potu faamasino, o se tagata atamai, o se tagata iloga foi, a o uiga ia sa faaali i totonu o le potu faamasino, o pei o se tagata foi lea faaletonu mafaufau se i tulou. O le tulaga e tusa o la e saunoa lana loia o Nasa Iuli Sahapulu, ia, ae sii le lima ma faanoi le faamasinoga e fia tautala. Ona faapea mai lea o le faamasinoga, a i ai se mea e te fia saunoa ai, ona e saunoa lea i lau loia, ona saunoa mai lea o le loia i le faamasinoga, ia peitai na mateletele atu le tamaitai faapea mai, ou te le toe manao e fai se loia, ou te manao e aumai le faaiuga o le taimi nei, ma ave au e tuu i se atunuu po o se motu tuufu po o se toafa, ina ia faasaoloto ai ia le agaga o le ua maliu. Ia o upu nei sa lafo i totonu o le faamasinoga. O le isi vaega sa ia ona e le gata i lea, ae na ia teena le talosaga e taofia le faasalalauina o lona suafa, e manao ana ia le tamaitai ia faasalalau pea lona suafa i le mea tupu ai, ia Sia Fikeau. E le gata i lea na ia teena E sese ia faamaumauga a leoleo, na te le i faaaogaina se naifi se i tulou e faaoo ai le maliu i le tamaitai polofesa. Ae o le musumusuga lea a le tiapolo ia te ia, lea na ia faatinoina ai le ia le soligatulafono. E le gata i lea, ae na uma lena, ae musumusu ia o ia e le tiapolo ina ia pule i lona ola. Ona faapea mai lea o le faamasinoga, o le a toe tuu atu le avanoa e te toe talanoa i lau loia, ma o le a tolopolo mataupu i le vaiaso fou. Na liliu le maitai ma faapea le faamasinoga, ou te le toe sau i le vaiaso fou. E fou foi la ia ituaiga mea i totonu o le potu faamasino. O tagata o atu totonu o le potu faamasino e o atu ma le fefe, e le sao. Ia, a o lea matau i le taeao lea, a e leai se fefe. E fai mai le faamasino e faatautu atu i ai ia le o lua molia. Ia, lea la ua toe ave i uta i Talimalala, e toe faatali le aso Gafua o le vaiaso fou, e toe aumai ai foi, ae le i faia lava la sana tali i le moliaga. A o moliaga ia ua taatia mai le taimi nei, tasi le moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina, tasi le moliaga o le fasioti tagata paivalea, lua moliaga o le umiaina o se auupega malosi, ia ma le moliaga e tasi foi lea o le faaoaina o manu ua tuga i se tagata. Ia e faia la se tali a le tamaitai, ae tatou faatalitali pe sau pe le sau i le vaiaso fou. Faafetai. Lagi o lea na molimau le tamaitai a foi na faaoso ia e le tiapolo a e fai le fasioti le tina. Toe faaoso ia e pule le ola. E le i fesili le faamasinoga pe o le a ua le pule i le ola. A o lea na faaoso ia e pule le ola. E talosaga ai le fai o se suesuega i lona mafaufau, ma o lea la ua taatia ai faapena se i fai se suesuega i lona mafaufau. O lona uiga, e tusa ai foi ma tulaga masani o faamasinoga faapenei, o lona uiga a fai atu nei la e i ai se tulaga faapena e faaletonu le mafaufau, ia ua sao mai o ia mai soligatulafono lea. O lona uiga e oo foi le tulaga e solofua pe le oo se faamasinoga, pe i ai nisi tulaga foi e pei probation sona tuu i ai. Aua a faamaonia mai nei e faaletonu le mafaufau, e le mafai la ona tali o ia i moliaga ia ua molia ai. A o le mea la lena lea ua tulimatai nei, o le a se tulaga e i ai se lipoti foi a le fomai e mafaufau. Afai e fai le faamasinoga, fai le lipoti a le fomai, ae faapena ua afaina le mafaufau o se tina, ia ou talitonu e le oo i se falepuipui, e faapena Amerika. Ia, ae it is what it is. Ia, ae tatou talia lupe o maaugu po o le a le tulaga e oo i ai si tina. Ia, ae faafetai lava Lagi, faafetai mo le faasoa. Ioe, tatou feiloai i le vaiaso fou, faafetai le faasoa mai, ia aua le faafofoga a le atunuu. Manuia lava toega o lenei vaiaso, Lagi, faasoifua ia. Soifua. Ua faafofoga le tatou atunuu i le faasoa ma le tamaitai tusitala ia Lagi Kersoma. Wow, man. Pakele a meiu. Lea na molimau tamaitai foi i le fono o le Palemene e sa faatulai ai le susuga i le Taitai o le Itu Agai, le susuga ia Tuilaepa Malielegaoi, ona o, ia, o le solifono, ia, o mataupu faafono a le Palemene. Mataulia foi e le o le pao e le o se taimi muamua lenei, tupu ai lea mea. Ae vaai, kua ou vaai lava lea ua tu i luga le, tulai mai luga le Fofoga Fetalai. Ua le lava onosai. Ia, e le Fofoga Fetalai, Maota o le Fono. Ia, talitonu foi o tulaga, o lea foi sa tulai le susuga i le Laauli Malietoa ma tau faatoatoa le mataupu. Ona o, ia, pau o tulaga faafono o le atunuu. Tatou tatalo e maua le toa, susuga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le mamalu o le Palemene. 24 itula ia taeao, 10:15, toe amata ai le fono ma toe auai foi le susuga ia Tuilaepa, le fono a taeao, ia ma suesue ai nisi tulaga ma toe talanoa ma Tausia ia ia toamalie fono o le Palemene. Le mataupu tulai mai le maliu ai o Setaulialea, le afioaga o Fagafau. Ia, lea ua manino Matalavai, ia, o taugafaga mea sa fai, ona o faaiuga foi faale-faamasinoga i fanua ma suafa. O le mea lea ua tulai mai, ona o tulaga faapea i fanua ma suafa, ia, mataulia foi lea ua tele lava mea ia ua tuuaia ai le faigamalo talu ai, ona o Tulafono ia faatopetope lea ua tasi ina ia toa tagata. Aua o le isi, la iloa lava e sese, a ua fai lava. Ona avatu sese ai lea ma alo ma fanau o lo o tupu mai, ia, ae le o ni latou fanua. E tatau lava ona faasao ia tulaga faapea. Aua le maka peapea, fai, saili le mea, se mea e maua ai le nofo fealofani o aiga aemaise o nuu. Tulaga faapea, ia lea ua vevesi solo ua tele le mau mea e tupu mai Samoa. Aemaise foi le tino maliu o le taulealea na maua i Faleula uta. E le o maua po o ai na fasiotia, a o le a le mafuaaga. Le Atua e faavae Samoa. Faavae Samoa i le Atua. A o le mea lea ua vaai atu, tele nei mau mea ua tupu mai. Tele nei mau mea ua tupu mai. Fefe, o le mea ea ua oo mai le iuga o le lalolagi, ua le toa tagata. Ua leai lava se tofa ma se faautautaga. Tatou tatalo mo le faigamalo ina ia maua se auala e mafai ai ona fofo ia tulaga ua aliali mai i totonu o le atunuu. Fono ananafi na maua foi lea e complain isi faipule, fai mai ua taugata tele ia Samoa, taugata le soifuaga. A o lou tala lea e fai, e le na o Samoa, ae amuia Samoa e mafai ona e alu atu i tua, maua le taumafataga, sau i luma, maua le taumafataga. Le gataifale, o le vao, a o matou i fafo, a le faigaluega le tagata, e le ai, e le maua se mea e moe ai. Sili pe a toe foi i Samoa e fai le maumaga. Mo le silafia foi lea e le tatou atunuu Samoa, leai ua taugata le lalolagi atoa. O totonu lava i California ia, o le tasi lenei sikeke taugata ia Amerika. Every little things. You gotta have two income. E a foi e make e le aiga le nofo i totonu o le totonu o San Diego ma California, aemaise Amerika. Ua taugata soifuaga, e oo lava i kesi o lavalava, so o se mea, so o se mea. Ia manatu foi lea o la e vaai mai Samoa faapea mai o Amerika e tele tupe ma Niu Sila ma Ausetalia. A o lea ua ou fai atu, o le matua tele lava o le mau mea, le taugata le soifuaga. Amuia outou o na e maua le avanoa e o le vao, e ala ona tou le tou mativa o le le galulue. O le le galulue. A ua le faigaluega, na i ai le fanua, fai le maumaga, o le sami, maua le meaai, a o i inei. Tulou lava le upu e to ia te au, e oo lava i le faletaile i inei i te alo ua totogi. Ua moni lava, ua totogi. O le matua taugata e oo i kesi. Soifuaga, le mea lea, e iloa pe saga aumai soo e faipule lea mea ua taugata le soifuaga i Samoa. A ua le vaai ifo, vaai ane. Lea e taumafai atu o tatou aiga i fafo nei e fesoasoani atu i o tatou aiga i Samoa. Leaga o le Isaraelu moni lava ia e sue faamalamalama ma vaavaai atu. Alofa i le aiga, nai o fafine, cousins, uncles ma aunties, ia alofa i tatou aiga i Samoa. Ae na ona faamanatu atu, e ua tailo foi i le soifuaga i Samoa, fafo nei, o le matua taugata le soifuaga. E le faigofie. A le toatolu tagata faigaluega, toalua le toatolu tagata faigaluega o le aiga e tasi nei, California. It doesn't matter if you have a big paycheck. Does not matter here. Pei o le alu a le vai le alu a le tupe. Tele o mau pili. Yes. Tupe a mea uma. Every little thing cost money. Tupe a mea uma. Fai se malologa. Taliu mai, tatou faasoa lea ma le susuga ia Papalii Alailima o le Peresetene o le Association a Samoa i San Diego nei. Te faatalofa atu ma le agaga fiafia lau susuga i le Papalii, Malo le soifua manuia, o le Peresetene o le Asosi a Samoa, totonu o Saina Connect. Malo le lagi matafi, malo foi le tauatai feau ma galuega i lenei aso. Malo, malo, talofa lava, lau Susuga Tuilaepa, alo Malietoa, matou na TV Samoa San Diego, malo lava le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi le silasila mai mua ma le faafofoga foi i Samoa i tala i itu tetele a le lalolagi. Ia, malo le lagi mama ma soifua manuia. Malo a. Malo, faafetai, faafetai lava. Papalii, ia o le a papaaveloa le ta polokalame ona o le tatou taimi. Ou te iloa o lea e i ai ia fuafuaga a le GSA po o le Samoan Association i San Diego o lo o olioli mai. I think toe lua ea vaiaso e mafai ona update mai tatou faamolemole i lea vaega aua le faafofoga a San Diego, Samoa i San Diego nei. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava le avanoa, faafetai lava Tui. Ia, o le lua vaiaso lea, o le Iuni 29, June 29. June 29 e i ai le siva lea e fai a le Samoa Association San Diego. A le gata i ina, o le aso foi lena e fai ai sikolasipi. We're making scholarship awards i le aso lava lena i le Chula Vista VFW. So that's Chula Vista VFW on Saturday, June 29th. Scholarship awards in the day, in the afternoon, ia ma le siva e fai le afiafi. Faafetai. Papalii, o lea ua e faasoa mai i scholarship a tamaiti. E fia ni scholarship giveaway o le ua maua i le taimi nei i applications ma tulaga faapena? Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai le Atua ua maua le toalima, toalima tamaiti aoga, well, actually students of Kolisi, la e maua latou scholarship tai $1,000. So thank God we were able to put together this money and to make awards for these kids that they're continuing their education in the university and the college. Faafetai. Any high schools? One is coming from high school. Four are continuing. So they already received scholarships last year, but because of their hard work and they keep going, so we're going to continue to Oh, absolutely. help them out. Yeah, sao lelei. Malo lava, faafetai. E isi si update a tatou within 2 months or so? Well, you know, we're getting ready to fight le Samoa Festival, our first one in San Diego. I don't even know how many years, but must be at least 20 years. Talu ona fai se festival faapenei. And that's the Omai Faatasi Festival. So Omai Faatasi Samoa Festival, fai le Aukuso 31. That's August 31st, one day event. And afterwards, fai le siva. So we're excited. We're getting ready to have this Omai Faatasi Festival, and we need people to come down and enjoy, and we're looking for vendors. So, like they may name, faapea so oloa po se meaai le fia faatau le i le festival nei, please, they need to contact the Samoa Association so that we can get those vendors in. Buddy, can you keep the price up? E fia le registration o le faleaiga? Ia, mo le silafia e Samoa. So at this time, it's $1,000. However, there's a discount available for those that call early. So if they're able to get in early, that's probably going to be a huge discount. But right now, it's $1,000 for vendors. Malo faafetai. O le aso, faamanatu o le aso 31 o Aokuso, a. Ioe. Certain time, e la le taimi e amata ai? Amata le 9 le vaveao, 9 taeao, and finish at 5 o'clock. Okay. Malo faafetai. Musika ma tulaga faapena, a. Ioe. Ia, faafetai. Fai ia performances ma siva ma competition lauga. Mea uma na le masani fai i Festival Samoa, le fai uma i na le aso lava na. Malo faafetai mo le tatou update, lau susuga Papalii. Ia, e i ai se isi vaega e te fia faasoa ai, aua lava le faafofoga a Samoa, especially totonu o San Diego. Ia, mo tatou tagata. Faafetai lava le avanoa. There's in July, on the 18th, we're having a walk and talk. So, le la, e fai tatou whaakasina, e fai tatou exercise. Yeah. And whaalongolongo i lauga ia le information that we need e ola ai i filemu, soifua Soifua maloloina. So we need this information and maua mai tātai le la o mai speak and whai foi lea le mea ai. So that's all in July next month. O e fai foi la barbecue a. Ioe. O a o le walk and talk o le a uma walk and talk koe ai. Ia, fai ma singa mea ai a. Ia, faafetai Papalii. Ia, manatu e leai se isi mea a. Mo le Ia, e faafetai lava le mafuta mai le tatou polokalame nei afiafi. Ia, aua le faafofoga a Samoa, especially ia totonu o San Diego ia. Ia, ae faafetai lava tatou feiloai foi i le vaiaso fou mo se isi update. Ia, i lau susuga Papalii, faafetai mafuta mai, tatou feiloai. Faasoifua ia. Ia, faasoifua, faafetai. Hey girl, what you doing down there? Dancing alone every night while I live right above you. I can hear your music playing. I can feel your body swaying. One floor below me, you don't even know me. I love you. Oh, my darling, not 3 times on the ceiling if you want me. Twice on the pipe if the answer is no. Oh, my sweetness means you'll meet me in the hallway. Whoa, twice on the pipe means you ain't gonna show. If you look out your window tonight, pulling the string with the note that's attached to my heart. Read how many times I saw you, how in my silence I adored you. And only in my dreams did that wall between us come apart. Oh, my darling, knock 3 times on the ceiling if you want me. Twice on the pipe if the answer is no. Oh, my sweetness means you'll meet me in the hallway. Whoa, twice on the pipe means you ain't gonna show. Oh, I can hear the music playing. I can feel your body swaying. One floor below me, you don't even know me. I love you. Oh, my darling, knock 3 times on the ceiling if you want me. Whoa, twice on the pipe if the answer is no. I love you, I love you. Oh, my sweetness means you'll meet me in the hallway. Twice on the pipe means you ain't gonna show. Oh, my darling, knock 3 times on the ceiling if you want me. Whoa, Twice on the pipe. Ia, manatu ua faamalieina lau faafofoga Samoa i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, i mea o lo o tutupu i Samoa. Wow! Ia, e le tatou tatalo mo le atunuu. Tele nei mau mea o tutupu mai so. Ia, tatalo mo Samoa. E le faapuau se faamatalaga po o se ia, alofa i si atunuu, le tatou atunuu. Ia, nei mau mea ua tutupu mai ua le maua se toa o tagata. Nofo ma ku fesili mafaufau pe aisea. Manatu o le tatou polokalame lena. Tatou talia foi lupe o maunu, tatou feiloai foi i le vaiaso fou. Ia, i nisi faaopoopoga i tala ma mea o lo o tutupu i Samoa. Ae afai foi ua i ai se tala ua sese lenei aso, se gagana ua sala, ia, matua e, o oe o le matua faitama. O se tala ua le tautamalii foi lau faafofoga, ia, faamagalo mai le auaunaga a le TV Samoa, toe faafoi mai atu le epa. Ae talitonu tatou te feiloai i le vaiaso fou i le alofa o le Atua. Faasoifua ia.